Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian min phat hang. Pasian hehpihna tawh hita kimu thei manin ah Pasian biak, Pasian min thang tawntung ta, Pasian min thang tawntung ta hen. Amen. Tuni in ah i takah i kikup ding thulu kong ken pen i theihtheihsa ahi. Thu um mi i hih nak leh, Pasian thu um i hih nak leh i neih loh a phamawh, a kisam i pawl, i nuntakna sungah a kisam den le i kalsuanna a kisam den khat pen bang hiam cih leh upna hi. Kei ka u a gol pen U Lun, pasal nei in a, ta nih nei in a, a neu pen Sian Kip ci, ka pa tu hi in a, Thang Sian Kip hi. Ele tua Sian Kip pen Pasian na um mahmah, kum 5 bek kipan in a, ama kin mahmah pen nih bek om. Tua lakah khat pen pasal maw numei, mi khat tawh kithei nak leh pupu, tua yaucha lei la mei lei la. Amah pasal maw numei maw. Tua ciang nihna a kin pen thu um maw thu um lo, yongci tu la, yongci tu la. Sang va kah in a, muco va kah in a, a laibu tungah a Than Sian Kip yongci tu. Cia. Tua leh a u in a, Sian Kip, tua bangah ki-at lo hi, pathawi tamai ting cia ci bang ki-at hi, tua bangah ki-at thei lo hi. Kei yongci tu hi lam mite na theihna ngah a ding ci. Tuni in a mi tampi tak in a thu um mi kici ci napi in khat veivei ciangin a up lohna mi tawh kalsuan kha hi a. Van khat veivei a kithoh leh kipen phone ding a kithoh ahih manin a phone kipau thei hi. At least phone kipau thei hi. Tuamtuam lo kingah mah hi. A ci khan lua ci pen phone cia tho lo tu den a tho lo nak leh a ne zong bel phone a kipau thei ding kisam hi. Computer i cih nak leh compute ahi kul hi. Calculator ahih leh calculate kul hi. Tuni in a ei thu um i cih nak leh upna i neih kul hi. Amen. Ei gei a te tawh khut kilen in a ei thu um mi hi hang ci a pulak ding hi. Koi ta leh khat veivei ciangin a ei takpi lo ci in a bang daw hiam dong thei lo khat veivei ciangin a thu um mi ci in bang hiam i up ding khat veivei ciangin a i up loh hun tampi tak om thei. Tuni in a ute naute aw, upna i cih bel gen leng bei ngei lo ding hi. Ken zong ka gen nuam mahmah, ken zong upna tawh ka kalsuan nuam den hi. Ahi thei zahzah upna mah tawh ka zui nuam. Bang hang hiam cih leh Pasian in a upna lo tawh Pasian i lungtang kituak thei lo ding hi ci. Amen. Tuni in a mi tampi tak in a kei i lungkim nading, zani in a U Kam Thuan in a nitak ciang an nading ci in a bang sa na thei niam ci. A bek a na thei ngei ci. Zingsang ciang dong leuleu bang duh deuh nia le ci. Thau lo kei peuh le voksa duh zaw i ngei ci. Kei lungkim nading voksa a thau khol lo voksa i le kei lungkim leu dan kai ve. An kuang khat a ding in a. Tua dan mah in a Pasian i lungkim theih nading ama i tawhchet bel i theih kul hi. Bang hang hiam cih leh Pasian ei tungah lungkim nak leh a dang teng khempeuh a sinpia ding hi. Halleluiah. Pasian tawh i sinpia nak leh Pasian in a Pasian lungtuahna i ngah nak leh a dang khempeuh in a thupha khempeuh in hong zui ta ngiat ding hi. Halleluiah. A gam le a dikna zong masa leng a dang teng in a hong nungzui ngiat ding in a hong delh teuteu ta ngiat hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Pasian muak ding hi. Praise the Lord. Tua pen in a tuni in a tuni upna, upna pen zani a um mai ve. Guai tu laitak lian in a Jesu hong pai vat hi leh vantung tung ding ci a um teng khut lam ding hi hehpihna tawh. Amen. Pasian thupha hong pia ta hen. Hun khat lai-ah i up, hun khat lai-ah i up hi lo in a tuni dong tu laitak hun, tu hun laitak lian a Jesu hong pai leh dong a pai to ding ci a i up pen tuni upna hi. Halleluiah. Upna tampi om man te. Khatvei ta ki wa ai ci khat hi ta sa di pai in a Paul in zong Jesu min suang ei ciangin a cin, Jesu min tawh dawi a va hawlkhiat vial uh leh Paul zong thei thei uh, Jesu zong thei uh, no kua na hiam cin deihtak a balzan uh a uh. Tuni in a ute naute aw, ei i upna pen na dawi i hawlkhiat zawh ding, cidamna i ngah nading, i nuntakna sungah nisim nuntakna na a sem, cidamna, bang ci dia, a gah a kimukhia upna hi ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Upmawhna tawh na kisem thei lo a, upmawhna tawh i sepna le cing mun ah a ong ngei lo ding hi a. Company a i sep le hong kigen sawlna instruction pen i tel mahmah kul hi. Na tel kei le dong kik in. He haw he ve ci ken Japan tung cil thei lo na ciang hai hai ve ci ci le cin a tawpna nang zaw kha ding hi te. Tua manin a ute naute, tuni in a ei tungah ei nuntakna sungah upmawh tawh bangmah kihampha lo a, i up bek ei tungah nuntakna om hi. Halleluiah. Tua manin a tuni in a hih upna tawh kisai စိတ်လှုပ်ရှား mahmah ing, bang hiam cih leh hih upna in a bek i nuntakna Pasian in tuaksak thei ding hi. Hih takin a sim kawm ni. Hih takah a mai-ah bang om hiam cih leh, now faith is the substance of things hoped for. Tuni in ah upna i cih ciangin ah, zani a upna, zan a upna, ningkum a upna cih bang om thei lo a, tu laitak lian ah i up kul ding hi. Singapore ka tun ciang inn kituah in ah, ka nasepna gei ah pai ing ta leh, sanggam khat in ah bang ci hiam cih leh, Singapore meh a sa khong bel na duh leh bel sat suak kul ding ahi ve. Ko bel hi takah YMCA mah na nei ung ci. Bang hiam YMCA ka cih leh, yesterday meal cook again. YMCA. YMCA meh mah a kinei hi. Nipi khat a i wan in ah, i kei tita suang koih in ah, sat suak zel in ah kinei hi. Tuni in ah na upna pen, zani a upna khong na sat suak zel ahih leh, tuni kisit phat ding hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh, fresh takah tuni nisial a, a ချိန်တိုင်း, minute တိုင်း, second တိုင်း ah i up ding mah Pasian deihna hi. Bang hiam cih leh, hun khempeuh ah ei lam panin ah upna tawh i nuntak bek leh bek Pasian i lungtuakna ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah upna nei i cih ciangin ah ci, i simkhawm thei dia guai, khat, nih, thum. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh na. Bang a leh. Ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi ci-in a gen thuah hi. Hih mun sanah Jesu in ah khua khat ah Pasian zong a kihta lo, mi zong a na vet lo, tia tu ci khat om hi ci. Ahi zongin ah meigong khat in ah va phuphu, va phuphu in ah a tawpna ciangah beng a mele ci in ah ama deih bangin ah va huh hi ci. Pasian kiang dong thu ngenngen leng Pasian dawng ding hi. A cih kawmkawm mah a upna nei cih ciangin ah ci. A nuai-ah khat bek hong laksuk lai dih uh, hehpihna tawh Luka sungah. Ahi zongin mihing tapa hong pai ciangin upna leitungah amah a um mi a mu ding hiam ci-in a gen thuah hi. Hih mun sanah Jesu in ah a sei hun sa mahmah leh a theih dong mahmah khat pen leitung pai kik ciangin ah upna i nei lai diam? Pasian in a lunghimawh mahmah pen tuni in ah i an nek tui dawn, i nasep, i paina i ciatna te hi lo zaw a, Pasian in ah nisial in ah zingsang i thawh sial in ah upna i nei lai hiam cih pen Pasian in ah a sei hun sa mahmah khat hi. I gei-ate tua kinoset leuleu in nuihsan ding, upna i nei lai hia leh ci ni guai. Amen. Tuni in ah Pasian kammal ahih manin ah pulak ziahziah ni. Halleluiah. Bang hiam cih leh, တောလယ်ယာကျမ်း ခန်းကြီး 14 ငယ် 18 sungah ငါအသက်ရှင်သည်ဖြစ်၍ သင်တို့သည် ငါ့ကို ကြားစေခြင်းငှာ သင်တို့ ပြောသည့်အတိုင်း သင်တို့အပေါ် ငါပြုမည်။ Pasian pen a nungta khiukheu hi ve. Halleluiah. Pasian pen a nungta ngiat hi ve. Tua in ah တောလယ်ယာကျမ်း sungah Israel minamte pen si ta ding hi hang ei, hih gamlakah si ding hi hang a cihcih ciang a tawpna ah amau pulak banga si hi. Tuni in ah upna lo tawh i pulak khempeuh mawhna hi ci Lai Siangtho in a ci hi. Halleluiah. Tuni in ah thu um mi ci napi in ah up lohna vive a paupau hi leh tuni in ah Pasian kiangah mawhmaina thum ding hi hang. Praise the Lord. Bang hang cih leh thu um mi i cih nak leh thu um kam paupau ding hi hang. Tuni in ah i pauna, i muhdan, i tatdan, i sepdan khempeuh thu um mi dan hi nawn lo ding in ah thu um mi i hihna a kilang in Pasian thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh kipsak ni. Halleluiah. A nuai-ah hehpihna tawh laksuk lai aw leh. သို့သော်လည်း လူသားသည် ကြွလာသောအခါ ယုံကြည်ခြင်းကို မြေကြီးပေါ်မှာ တွေ့မည်လောဟု သခင်ဘုရားသည် မိန့်တော်မူ၏။ Khat bek lak lai aw leh. Hih takah Lai Siangtho i neih lai vekin ah Lai Siangtho ciat hong phot ding hi. Roma a lian 14, a neu 23, a neu nuai lam. Everything that does not come from faith is sin. Upna hi lo a na gamtat khempeuh mawhna hi ci. Tua hi tuni in ah biakinn i pai, tuni pen Nipi ni a ciang pai kei leng siapa in nong kan kha ding ahi ve cihte pawl tawh nong pai leh upna pha lo hong pai, mawhna a neite hi hang. Khat vei ciangin ah hoih hi inteh ci-a i hih khempeuh zong Pasian kiang na tung lo a, mawhna ah a na om honpi khat om hi. Tuni in ah a telsiam ding Kha Siangtho thupha hong pia ta hen. Sumpi i piak nangawn khat vei pastor lianpi khat in ah a zi tawh kikum hi ci a ciah ciangin ah, den a sumpi kidon laitakin ah dollar 20 dal dal ka zonzon leh mu lo in ah, a sumpi ip lang pai tai ciangin ah dollar 100 lai dal ka theh kha ci. A zi in ah pam mai sia leh ci. Bang hang maw, a 80 pen Pasian si na lut lo ding, na lungtang a 20 bek piak ding a na khensak sa hi na, 80 pen pawlpi sungah lut ding ci, eng Pasian si na lut lo ding hi ci. Tuni na i piakkhiat nangawn upna tawh i piak kei leh mawhna hi ci. Halleluiah. Mawhna bawl nawn kei ni ci a, piakkhiatna na khawl kei bo leh maw. Upna tawh, itna tawh piak ding a ci zaw hi. Halleluiah. Tua manin ah, everything that does not come from faith is sin. Upna bangin, na upna bangin gamtat lohna peuhpeuh mawhna ahi hi. Um ing cici napi in ah up lohna vive ahi kha om leh, i khakna om leh, Pasian in ah tuni in ah telsiamna le mawhmaina pia ta hen. Halleluiah. Tuni in ah khat veivei ciangin ah upna i cih ciangin ah Pasian um leng, Jesu um leng vantung tung hi cih ciang bek om kha hi a. Jesu in ah guta bulupa ahih leh to steal, to kill, to destroy. Hong that ding, hong guksak ding le hong susia ding hong pai hi. Ahi zongin ah kei kong paina note a bucing gupna hong pia ding hong pai hi ci. Praise the Lord. Tuni in ah tua Jesu a um mite ahih manin ah nisim nuntakna zong upna mah tawh nuntak kul hi. Tuni in ah Japan gam i tun ciangin ah Japan pau i theih kul hi. Japan pau i theih kei leh Japan gam ah Japan thupha kingah lo hi. Japan pau na pau theih khit ciangin ah at thei lecin nasep zonna nop zaw deuh lai hi. Ciangin ah na densa khong sim thei lecin koi takah nasep kihong hiam cih khong mu thei ding hi te. Tuni in ah upna i cih zong Pasian tawh kisaktuaina, Pasian in lungsim tel na ding hi mawk ciangin ah upna tawh na nuntak zahzah Pasian in ah ama lungsim tawh kituak ing ci ding hi. Praise the Lord. Ama sungah a kiselcip vangliatna le thupha khempeuh i deih leh ama lungsim a tuak thei ahi, amah tawh kiho theihna upna kampau i pau kul hi. Praise the Lord. Tuni in ah hih upna nuai-ah gen leng tampi tak om hi a, ahi zongin ah li, chet li tawh kikum suak ding hi a. Nambat khatna bang na gen, hih takah bang na at hiam cih leh, upna tawh Pasian aw ngai thei ding le za thei ding. Upna i cih pen bang pan hong pai hia le guai? Zakna pan hong pai hi ci. Faith cometh by the hearing the word of God. Tuni in ah Pasian aw za lo in ah ni khat i mawk bei leh upna pha lo a, a nungta ahih manin ah gupkhiatna bel tan kei ni, ahi zongin ah Pasian i lungtuahna a ngah lo a ni khat a mawk bei sak kha hi zel hi. Tuni in ah Pasian in i tan ciat dingin a thupha hong pia ta hen. Upna tawh nisial in ah nuntakna ahih leh Pasian i lungsim deihna tawh kituak ahih manin ah tuni in ah Pasian aw za lo in ah tuni ni khat zingsang khuavak panin ah nitak dong Pasian aw za lo in ah nungta nuam keng cihna tawh, lunggulhna tawh nungta thei dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh kialpi tung ding laitak guah, kum 3 sung guah zu nawn lo ding cih laitakin ah Elijah kiangah Pasian aw hong pai hi. Jordan gun gal a Kerith lui gei ah va om lecin va ak in ah nisim in ah sa le mawh hong puak ding a, lui tui luang na na dawn ding hi ci-in ah Elijah kiangah Pasian kam tung hi. Tuni in ah hih takah nasep kihong in ah Sintiante ci-in ah pai biangbuang, tawlkhat sem nuamsa lo, pai khia leuleu, Pasian zong dong ngei lo. Lawmte in gen hoih inteh ci pai, om loh ciangah lawmte tungah khasia lai. Nong cih lai hoih inteh ka cih ka va pai leh ka pu in ang tai dildel ci heh nuam lai. Pasian na dong ngei lo. Tuni in ah Elijah in ah mitmuh tawh nungta lo a Pasian aw na ngai den hi. Halleluiah. Giate khut kilen ni in ah Elijah bangin ah Pasian aw ngai den ni ci ni e guai. Halleluiah. Elijah i mukna pan en ni ci leh Jordan gun, Jordan gun ka va tun uh ciangah ka pa in ci a, neu lai ah Jordan gun gal ci-in ah awng tautau kei. I et ciangah nai no khat tung na na hi. Ka va pai taktak uh leh neu cing no khat na hi. Anyway, tua Jordan gun ah hi leh zong thu khat om lai. Jordan gun gal ah lui no khat ci sawnsawn lai. Mitmuh tawh en ding ci leng kialpi laitak guah zu nawn lo ding, gun hi leh hoih ding hi ven, tuipi leh hoih ding hi ven, cih nopna om hi. Ahi zongin ah Elijah in ah Pasian aw a zak bangbang a nungta hi. Halleluiah. Tua manin ah khatna tuni i kikup ding thu khatna pen Pasian aw i zak nop ding thupi mahmah hi. Pasian aw za peuh leng na company a neu mahmah ahi zongin ah Singapore ka tun cil a ka lut company pen neu lo mahmah. Engineer kei pen a lian pen a ta pen zong kei hi bek hi lai. A sia zong kei, kuamah om tuan lo. Kei tungah ka pu bek om. Tua dan a kalsuan in ah khatvei ciangah khazum piak ding om pha lo. Tutung 500 na la phot ve leh ci leh, 700 ci phot ni khawng ci nimnum. Ahi zongah thu ka nget ciang leh ka pa tawh ka kikup ciangah Pasian aw lah za siseh. Tawpna keu taktak mah na om phot om ci. Kha nih le lang sungah Pasian na lamdang sem in. Project te ngah ziahziah in ah, kum nih a cin ma manager zang pia in. Tua ciang bel ka manage ding mi om takpi ta sam, tua ciang bel Pasian hehpihna. A ci la nang a lian pen hi teh ci nuam mahmah, a nuai a dong tuan lo. A hiang Pasian aw, tel taka ka zak, ka zak bangbang a ka zuih, kha nih le lang kha thum sungah Pasian in ah tua company pen hong lunglet a. Mi sagih tawh ko mu pen kum nih le lang khit ciang Pasian in tawp ta hong cih leuleu ciang ka tawp ciang a, kei nuai a mi sagih om in ah, ka company buh pen mi 30 val pha ta hi. Halleluiah. Pasian in hong cih nak le mitmuh ah lui bek hi phial zong in ah, mitmuh ah va ak i cih pen, bang e a, cing hun a sa bel hong hawh, bang e a, sa bel hong kholh thimthiam khol lo ding hi pen. A man pen a gu ding a kithawi den e, va ak, va ak i cih pen. Koi tak a sa kipho hiam, koi tak a nga keu kipho hiam ci a, a zongzong te. Ahi zong a Pasian in a sawl nak le va ak teng pai ding, na ang sungah na an nek ding pen lian ding. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Tua manin ah tuni in ah i gen thu ahih leh Pasian i upna ah Pasian aw i zak nak le mitmuh tawh kisai lo a thupha hong pai thei hi cih thu hi. Halleluiah. Amen. I tan ciat in Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Tua manin ah i zak Pasian aw zat lo in ah i nuntak khak le tua pen a lian penpen mawhna hi. Bang hang a mawhna hong lut hiam cih leh, hih singgah na na ne kei un na cih pen a singgah sungah poison na om hi lo zaw a, Pasian aw a ngai lo hi zaw hi. Tuni in ah Pasian aw zaza napi in i ngaih loh a sawt leh mawhna a lian mahmah semsem ta hi lam kiphawk ciat ding in ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Tua kong gengen thute pen ahih leh i nuntakna nisial a i tuah khak hi a, nisial a challenging mahmah hi a, nisial a i ki bang ci a, i si i sa in ah Pasian i kammal ahih leh Lai Siangtho tawm vei sim i but suak pah. Thu ngen, tuni a thu ngen, thu na nget luai bang hang hiam cih leh, nitak a thu ngen in, zingsang ciang amen ci kha pan. Nget kha lua. Pasian thu ahih nak leh, dawimangpa in pen a gu ding ngiat a, a susia ding ngiat a kithawi den hi. Tua manin ah, tuni in ah, upna sungah ciah kik ni. Halleluiah. I gen tawh kinuihsak ding khat vei ci leuleu ni. Upna sungah ciah kik ni ci ni bai. Halleluiah. Naupang bangin nong un ci ahih ciangin ka tupa in bel a laibu ah yung ci tu ci a at sise le ve. Halleluiah. Tuni in ah naupang bangin ah nuntakna ah thu um mi i cihna leh bang hiam i up, Pasian kammal i up ding thupi hi. Za, mi pawlkhat in ah za in ah za thei vet lo hun khat om. Pawlkhat in za napi in ngai nuam lo. Ahi zongin ah Pasian aw a za nuam leh i zak bangbang a kalsuan zo ding Pasian thupha pia ta hen. Amen. A nihna paisuak pan ni. A nihna upna tawh Pasian in ama deihna tel peuh leh koi takah om ding cih zong lak hi. Company a laih pahpahte. Ai kei leh in i lawm a ngai pahpah. Lawm a ngai zawh sagih vei bang pha khinte ci te maw. Lawm na ngai ci ngai keng. Den takpi maw, ka ngai loh sagih vei hi ta ci. Ngai zel, ngai lo zel ta. Tuni in ah i nuntakna, kalsuanna ah i tel kei leh, tua tel taka i pai nading pen Pasian aw i zak kul ding hi. Pasian in hong koih nak leh, Pasian in hong koih nak leh, hong koihna munah i om theih ding thupi mah. Tena i gen, Elijah mah gen kik ding ci leh. Kum khat val sung tua lui gei ah om in ah, nuamsa lo ta leuleu mah. Zingsang ciang a hong pai, va hong pai, ak, ak, ci hong pai in ah, bawngsa le moh hong phuak. Tui lah om leu. Pasian hong pai leuleu. Tu na hih leh, Zarephath khua va pai lecin, mihau mahmah khat tawh kituak ni cin, na ci lo a. Tua takah meigong khat na ngah ding na na kigingsak ing ci sawnsawn ahi. Elijah nuntakna en leng thangah huai vet lo hi. Gun la ci lo, tuipi la ci lo, lui gei va pai ing ci. Tua takah nuam ei cih lai takah samkhia leuleu in ah, mihau, mi nuamsate kiangah puak lo in ah, moksuma kiang khat ah va puak leuleu. Ahi zongin ah, tua takah en suk leng, Zarephath khua a om moksuma nu kiangah a va tun ciang, meigong nu kiangah a va tun ciangin ah, Pasian in na gelkhol a, amau le a innkuanpihte le Elijah gua a zuk loh tawntung a kham ding uh Pasian in na gelsak hi. Praise the Lord. Tua manin ah mitmuh ah nungta lo a, Pasian in hong cihna uh. Singapore a om pawlkhat, thupha sang mahmah pawlkhat. Pawlkhat in Pasian Kawlgam ah ciah zaw le thupha sang zaw ding ci pen tel tak ang lak. Gen, tel zo lo. Amau zong tel a yang zui zo lo. Pawlkhat va ciah, hau, hau cita hau lel kei pawlkhat cita. A gam tawh kisai lo a, Pasian in ei a ding hong sehsakna munah i tun ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Japan gam ah na om man a hau hi lo a, US ah na va pai hang a hau hi lo a, Singapore ah i om man a an na ne kha hi lo a, i nuntakna Pasian hong koihna i om ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua manin ah tuni in ah a nihna Pasian i hong koihna i om ding thupi hi. Ngaihsut. Kuatcha in ah, Zarephath khua bel hi sa le khuabup ah meigong nu kiang lawmlawm sangin ah guai aw, bang le bang le mihaupa khat kiangah zong leng, Kawlten zong စံပင်ကြွယ်ဝ ci ciangin ah an nek ding bel om lai sam inteh ci khat hi. Ahi zong tua bang na ngaihsun lo Elijah in, Pasian in ah moksoma tawh kimu ding ci ciangin ah moksoma tawh kimuh ciang an a pek mah ding ahi ve. Tui hong pia in ci. Tui pia ding, tui la ding a, a va pai deldel laitak a, moh zong bawl ve le kei a ding ci. Moh bel tawmcik bek om in ah, tua nek khit ciang ko ka nu tau a si ding a ci hi ci. Bangzah ta an a ding hi. Ahi zongin ah Elijah in Pasian aw tel mahmah, Pasian aw za mahmah, Pasian cih banga gamta ahih manin ah tua munsan panin ah thumang thei meigong nu tawh kimuh ciangin ah Pasian deihna kicing a. Halleluiah. Amau i innkuan bup le Elijah i nek ding a kicing dingin ah a sathau pen kiam ngei nawn lo hi. Tuni-in ah na nuntakna sungah na sumbawm kiam hathat den in, nipi nih pha nai lo khasum bei zel, nipi thum khat ah pha nai lo khasum kicing lo den ahih leh Pasian aw limtak ngai ding hi. Halleluiah. Amen. Pasian in pia in cihte piak ding hi a, Pasian in zang in cih ciang zat ding hi. Praise the Lord. Amen. Upna i cih pen Pasian in ah ka nuntakna ah David in ah bang ci hiam cih leh, ငါ့ကို မစခြင်းကြောင့် တောင်ရိုးသို့ ငါမျှော်ကြည့်။ Ahi zongin ah ama i မစခြင်း pen တောင်ရိုး te pan pai lo a, Topa kiang pan hong pai hi ci. Praise the Lord. Bang hang a tun ei pek ngam lo cih leh, bangmah ngah ve nawn kei nang bei ding hi ve ci. Pasian tungah muanna nei zo nawn lo in ah, i company, i khasumte pen a diakdiak gam dang a na i sep ciang a, Kawlgam dang a cian phan ci om khol lo ve. Kawlgam ah bel a za bang lian khol lo sim zenzen in ah, hau mahmah thei ci. Ci nanin, gam dang i tun ciang a, a dawi in ah, a dawi mangpa in ah pen hong khem den a, kithawi den maw ciang a, gam dang i a ci ni tawh ei hong khem den lo ve. Kawlgam lai ah bel nang za pau ngah thei lecin, hau thei lai ding hi tak a pen bel, na khasum pen tua zah lian ahih ciangin ah, mawk piak ken, mawk zat ken. Cinopna bang hiam cih leh, zang gawm ni cihna, pia gawm ni cihna hi lo zaw in ah, i hih khempeuh den a ka cih Lai Siangtho, den a i muh Lai Siangtho bangmah in ah, everything does not come from faith is, bang ci a leh, sin. Mawhna hi ci. Na piakkhiat leh zong, na piakkhiat leh zong, hih siapa hehhuai si e ci a na piak leh mawhna hi zel lai ve. Ahih kei leh, aw, Kawlgam pek pan hong pai hi na, ka neu lai ka Sunday school sia hi na ci te pawl. Upna peuhmah pha lo in thusiamna, ahih kei leh ei deihsakna tawm, ahih kei leh Pasian min nangawn pha lo in ah i tatkhakna tampi tak om hi. Ute naute aw, tuni in ah Pasian in ah hih kammal, hih ZCF pawlpi le hih taka i tan ciat a ding a Pasian hih kammal puaksak hi. Halleluiah. Amen. Thupha na bawlnate uh za ziahziah in ah, a diakdiak in ah Zangkong ah sangpi in Pasian hehpihna tawh Hallelujah Worship Center ci-in pawlpi khat kipan a, tua taka khangno khat ahi Dal Sian Bul in ah lungdamna hong vaikhak hi. Hih taka om ei mi sanggam teng in ah, amah pen Leicawng te pan a kai in ah, sung nih a tun ciangin ah haksatna tampi le singkhawm uh tampi a tuah laitakin ah ZCF a om sanggam u le naute in, no i kawng sen dan lo thei keng, ka lawhkhiat le maisak in la, hih Singapore ah, sorry, Japan ah om ei mi teng in ah hu in ah, kum tawp dong amah kah thei in ah, tun hoihtakin ah na sem thei, vanglian koi in ah nasep hoih mahmah khat ngah a, Pasian na zong tampi tak kizang thei le pawlpi ah zong a muanhuai mahmah khangno khat hi. Ama tang le pawlpi tang le, kei a tua mahmah in zong hih taka om u le naute tungah Pasian thupha pia ta hen. Amen. Koi a tua le mite tungah i sep nangawn pen Pasian upna tawh i sep kei le mawhna hi ci mawk ahi pen. Lauhuai mahmah hi. Zani ah i upna pen en tuni ah a ki-up lai sa hi. Ka sia khat Dr. Rob Thomson in bang ci hiam cih leh, zani ah na upna in ah tuni ah na kicing lo hi ci. Kawlpau ah သမုဒ္ဒရာဝမ်း တထွာ ci. Zani ah na khin ngawn ka ciang tuni na nawn dah ni ci a le guai. Ci lo hi a. Den ciang na lai ding hi a. Zan ciang na lai ding hi a. Upna i cih zong tua dan mah hi. Zani ah i up tawh kimang lo a, ka pu um mahmah i ciang, ka pa pastor i ciang, ci bang thei lo hi. Vantung kongkhak tun ciangin ah na upna mangkal ding hi. Halleluiah. Tuni in ah ei upna, kuavai upna tawh nungta thei ding Pasian thupha pia ta hen. Ei a ding ci kipsakna tawh khut beng thei ni. Halleluiah. Praise the Lord. Nambat thumna, upna tawh i muh theih ding kisai. Mitmuh pan en ding ci leng meigong khat hi lel. Mitmuh pan en ding ci leng luino khat hi lel. Ahi zongin ah Pasian upna tawh a kalsuan. Jordan gun a kan ding ciangin ah Joshua le a mite tungah Pasian bang hiam cih leh, tu na hih leh Pasian i siampite a mai-ah paisak inla, a kalsuan tantan uh, a ukzawh tantan uh, Jordan gun pen kang ding hi ci. En leng bel tuihual, tuihual le hi laite khauh pai mahmah hi. Ahi zongin ah muhna tawh nungta nawn lo a, Pasian in tua ci ahih manin ah hih kuntui pen Pasian in hong kangsak ding ci manin ah upna tawh pai ding hi a ci. Praise the Lord. Amen. Peter in ah gumkuang sung pan a pusuak khia a, Jesu kiangah a va pai ciangin ah a kim a pam ei khak laitak lianin ah tui sungah tum dandan hi ci maw. I muhna pen, etena lim bang a suai ding ci leng, hih mun panin ah datai, Singapore datai om khol kei in ah, leinuai vive, mun kicing lo ci a, leinuai vive hi in ah, meikhau kimu kha khol lo. Hih takah datai lianpi, a tom, a neu, a lian om. Koi ta leh datai en ding ci leng, hih panin ah datai khat le khat a kikal pen gamla pian. A mai-a te pen hong kinai pian. Tua a mai-a sawnte pen hong kinai semsem. A tawpna ah a kitang suak a kimu. Na muhna pen man ngei lo ding hi. Leitung i muhna pen man ngei lo ding hi. Ahi zongin ah na muhna i a tung pan upna tawh mu thei lecin, halleluiah, a khang a khang thupha ngah dingin ah a mu zo dingten Pasian thupha pia ta hen. Amen. Zong a tah tu laitak lianin ah hih gawng sin nuai-ah Jordan i thu gen nuam. Bang hiam cih leh Jordan in ah ni khat ni ciangin ah ka ute, ka pa, ka nu nangawn in ah kei hong ucha ding hi cih pen a mang panin ah vision mu a, cih nunah Pasian in ah kei mi, somebody, kei mi khat peuh hong suaksak ding a, milian khat hong suaksak ding cih pen Jordan i vision. Minu ah a ute in dum sungah theh ta, ahi zongin ah ni khat ni ciang ka ute i buhlum tengin ah kei buhlum ucha hi cih ka mang bangin ah tangtung ding cih pen pumzote tehna hi. Tuni-in ah khatvei nasep i piauh ciang, khatvei haksatna i tuah ciangin Pasian kammal nusia pahpah hi. Pasian in ah hun khat lai-a tampi tak kammal teng pen napi in ah minu cini tawh hong pai lian ciangin ah en nauhso pahpah hi. Tuni-in ah Pasian in ah i nuntakna sungah amah lian ei hong ciuciu zo ni Pasian thupha pia ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah Peter in ah Jesu en lian a Jesu kiangah a va pai lian ciangin ah tuite in Peter pen domto lian a, tui tungah lampai mihing Jesu lo sia Peter pen om hi. Sanggam aw, tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian aw za a, Pasian tungah i upna tawh i muhnate computer pau in gen ci leh override dingin ah Pasian thupha pia ta hen. Halleluiah. Amen. Na muhna, leitung muhna tungah Pasian i upna tawh na muhna tawh na laihzawhna Pasian thupha pia ta hen. Amen. Jordan pen pakta mahmah, bang hiam cih leh a nuntakna sungah gamlapi tak mu zo hi. Lai Siangtho lem nawn kei ni in ah. Bang na gen hiam cih leh, hun khat ciangin ah Pasian in ah i pu pate khua, Kanaan gamah puak kik ning cih Pasian in gen khin ahih ciangin ah, ka guh na na keng lo maw ci a vaikhak hi. A sih ma a Israel minamte kiangah Kanaan gam na va ciah uh ciangin ah kei guh i pu i pate hanah na na puaksak lo maw ci hi. Um kei leh lian lo ding hi. Upna tawh aman khang tampi mu a, kum tampi, kum 430 khit ciangah thupiang ding pen tuni-ah aman a mu zo pah hi. Halleluiah. En tuni-in ah ni khat thu, ni khat a i muh, tuni i muh bangah i nungta, zing ciang i muh bangah nungta. Pasian mai-ah up lohna vive tawh i nuntakna tuni Pasian maisak ta hen. Hih bangin ah kalsuan leng, zing ciangin ah tua ci ning, thai ciangin ah tua ci ning, a ci ni pen tuni-a a ci ni tawh i nuntak pen tawh lungkim loin, a zing ciang a ding bang bat lak lai in ah, tu ka bat uh leh ngai kum ciangin ah, a ci ni pen, ci ni tungah kinga lua in ah, kum 10 ai bang kinga khol sese, installment tawh pia toto ding hi lai. Tuni in ah ute naute aw, Pasian upna tawh Jordan in ah, tu zawh kum 400 val ciangin ah thupiang ni pen tuni-a na um zo hi. Tuni in ah na up zawh nak leh nang le na sang, nang i suan le khak a ding nangawn tuni na khut sungah Pasian in ah upna hong pia hi. Praise the Lord. Nang na up zawh nak leh ka pa in ah bang ci hiam cih leh, ken buai khat ka ngah leh ka taten kei sangah tamzaw ngah ding. Pasian in kei hih tan zat leh ka tate Pasian hih sang zang zaw ding. Ama i vision pen tun ko i khangah tawmtawm kimu ta hi. Pasian minthang ta hen. Amen. Ko unau nga lakah buai ngah lo khat zong om lo. A tawm pen khat pan nih, thum, li. Pasian i thupha taktak hi. Bang hiam cih leh ka pa in ah ama i upna tawh ama i muh zawh tan a pulak teng pen khang khat hi panin Pasian musak ta hi. Praise the Lord. Tuni in ah na muh zawh tantan, nang i lesi na muh tantan bek, lesi i muh tantan bek nungta loin, a khang a khang a Pasian min tawh Pasian hong muhsak tantan a mu zo ni Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Kum 430 phak ciangin buai khia ko amau, buai khia ko na tuzan pen buai lon patakhang buai cian pau in ah, I theihsa mah bangin tuuno sa neu in ah, tuuno si a kitop le in ah inn sungah omte pen sihna in neh zo lo a, tua zan in ah hauhna tawh, gualzawhna tawh Egypt gam pan a paisiat laitak nak buai mahmah ding uh hi ve. Mihing pen tan nih bang kha ding. Tua laitak a Moses in ah, buai, koi dih bo, Jota i a guh koi tak om hiam? Lai Siangtho sungah en kik le, Jota i a guh beel pen Moses in ah daw hi ci ngiat hi Lai Siangtho sungah. Bang hang hiam cih leh kum 400 le kum 30 lai in ah Jota in ah ama i a guh Kanaan gam ah kikeng ding hi cih pen na mu zo ngiat ahih manin, halleluiah. Amen. Tuni in ah ukna tawh i muh ding, aman bang hang um zo hiam cih leh Pasian in ah a kamciam pel ngei lo. No i Kanaan gam ka dih thai a mi gu pian le pu sau me cih pen Pasian kammal a na uh pen kum 400 khan ahi ve, halleluiah. Amen. Tuni in ah um mawkmawk ei uh nop teng khempeuh um ding a ci lo a, Pasian kammal na up tantan a om ding hi teh, praise the Lord. Amen. Pasian in ah cik mun ah nusia ngei kei ning ci, kum 400 phat a nusia lai ve, kum 400 le kum 10 nusia lai ve. Ahi zongin kum 400 le kum 10 a cin ciangin ah Kanaan gam a zuan dingin ah pusuakkhia ta uh hi. Ute naute, tuni in ah Pasian kammal na let hangin ah na maizumna om kha mah ding hi. Pasian kammal na up hangin ah na haksatna om kha mah ding hi. Ahi zongin ah Pasian kammal pen van le lei sia zongin ah mal khat zong kisia lo ding hi ci kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah a thumna, Pasian upna tawh i muhna teng khempeuh laih a, i muhna khempeuh Pasian kammal i upna hanga i muhna teng a laih dingin ah Pasian thupha pia ta hen. Nambat lina le a tawpna in ah bang hiam cih leh upna kampau ding. Ka gen theih zel mah bangin ah inn lamah ko bel inn lamah teng ngei khol lo. Ka pa pen kumpi nasem ahih manin ah khang lamah a bi a ua maw, Zangkong, Taku, Piali, Sua cih kim teng le Monywa cih khong ah ka pa ciatna na ko zui. Tua leh no bang minam liam ci leng, Chin lu myo ci leng, aw, ni Cina bo ci pong wai. Hong kithei lo dan, hong kithei lo dan. Tua pen hong ci uh. Mino ba ci leng, leimo ci la, pan ci la, panti ci la ci pong. Tu leh tak leng tua ka lawm lui te kimu leng ba ken ci nuam kai ve. Nga lu a yong ci chin ci ding, halleluiah. Chin le le yong ci chin leng tu Pasian thupha sang, thupha sang lo ding dan hi ve, halleluiah. In khang lamah om in ah, ai, hiang a inn lam ciah leng ka zak mun zel khat pen khuata pan ang pai in ah seng tawh alu khong zuak in, alu lei ve ua ci ang pai. Inn sung pan a lei zo kei nung e kici lianlian. Lei zo lo ding zah ciang a zo kizawm sam lo napi in a hiang a alu lei ve ci, lei zo lo ding ci a pulak den. I pulak bangbang a a piang in ci ta nia lei ciangin ah i Lai Siangtho i neih leh taw lei a ciang khan i sa lei ngen na sa sit vekin a sim phot dih ni. Kam lam vang nai dia. 14, a neu 28. ကောလိုက်နံချင်ပနေ သင်သည် သူတို့အား ဆင့်ဆိုရမည်မှာ၊ ထာဝရဘုရားက ငါအသက်ရှင်သည်ဖြစ်၍၊ သင်တို့သည် ငါ့ကို ကြားစေခြင်းငှာ ပြောကြသော စကားအတိုင်း သင်တို့ကို ငါပြုမည်။ Pasian in ah kei Zolai in ah khat in ah hehpihna tawh nong simsak thei uh hia? Ei hong sim ni nei. 14, 48. Amaute tungah hih bangin gen in, Topa in keimah in a nungta ka hih mah bangin zakna ah na gente uh no tungah ka hong hih ding hi. Khatvei hong sim lai ning ei, kithian mial maw, kei maw. Amaute tungah hih bangin gen in, Topa in keimah in a nungta ka hih mah bangin zakna ah na gente uh no tungah ka hong hih ding hi. Pasian pen a nungta Pasian hi a, i gen bangbang aman a zak bangbang hong hih ding hi ci mawk hi. Nisial in ah alu lei zo lo ding a na cihcih leh a mai kum ciang bang alu lei zo lo ding hi ve. Ei pen a zawngkhal ngiat, ei pen a dam lo ngiat, na pu zong dam lo, kum tawm lo a ci, na pa zong tua ci. Pulak, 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 a tawpna ciang a bangmah natna zong a nei nai kei lo. I nuntakna sungah natna teng lut ziahziah thei maw? Bang hiam cih leh a kammal pen khial ngei lo hi. Halleluiah. Pasian kammal pen cikmah un a khial ngei lo hi. I pulak bangbang. Leitungah mipil tampi tak in ah အပေါင်းလက္ခဏာ ဝန်ခံသည် ci. Tua nangawn in ah mihing khat nuntakna nuamsasak zo ahih leh Pasian kammal in ah na gen bangin ah ka zak bangbang in na sem ding cih manin ah Pasian i a zakna ah a kilawm lo, i deih lote gengen lo ding hi. Halleluiah. Na gei-ate tawh na kinawhsiat in ah na deih lote bang a pulaulau zel na hiam ci ni. Halleluiah. Tua manin ah a lina le a thupina, a nau sung hi hangin ah, tengah zong hi lo, tegeh, yeci mahmah khat ahihna bang hiam cih leh upna kampau ngiat ding. Tuni sai khat a pai ding, bang duh niam, ka lungsim sungah om nang thei lo, te ci bang om thei lo, i gen kul hi. Bang mai khak ding, ci le ci, a pai ding te bang hong sat khe ding hi, hawl khe ding hi. A pau thei lo na hi le, lai a, a din cia ball pen kan pe ding hi. Mi tampi tak in i pulakna pen, en, kamvang ta cia, a paupau hun khat le, a pau nuam bel lo hun khat. Ai kei leh, i utte bek pau in ah, a man Pasian upna peuhmah pulak kha lo ci bang, i nuntak ngam thei. Tuni in ah, a kammal in gen ngiat hi. Kei nungta ka hih manin ah, ka zak ding a na gen khempeuh, no tungah sem ning a ci Pasian in ah. Tuni in ah, zingsang nai 5 na thawh a kipan, nitak na lup zan 12 dong, na pau teng khempeuh a kiciamteh ngiat hi. Halleluiah. Gamlak vakna sungah kum 40 sung ei si ta ding hi a, ei si ta ding a ci si teng khempeuh pen si ngiat uh a, kum 20 nuaite le Joshua le Caleb bek Kanaan gamah lut thei uh hi. Ute naute aw, tuni in ah i pulak bangin ah, i pulak bangin ah Pasian in ah ama zak bangin ah သင်တို့သည် ငါ့ကို ကြားစေခြင်းငှာ ပြောကြသော စကားအတိုင်း သင်တို့ကို ငါပြုမည်။ Tua manin ah upna pulak cih ciangin ah i deih khat pulak mawk hi lo ding. Pasian in a kammal bang gen hiam? Pasian hehpihna tawh ko i pawlpi ah numei, inn a nasem hun khat pen Pasian kammal la lunggulh mahmah, a hiang a home cell khawng ah pai zo lo. Tua na ciang a phone tawh conference hi in ah, amau teng kimtai cih ciang a kei phone sungah lut in ah hun zang ve. Tua pan a ka kitheihpih khat, pawlpi mi khat in ah, ni khat phone sam in ah, sia aw, ka sanggam bel hi lian kei zong in ah, ka it mahmah hi in ah, tun zato a om. Ci, aw hi maw, tua leh zato a pai leng thu ngen lai ve ci sia aw. Tua bang sia aw na hi het lo. Amah tengpaw hi in ah, agent ten a chin ni hoih nawn lo hi ciangin ah, a luang pua ding maw, a vui ding maw, a na ci sim le bung khin hi maw. Ka va tun ciang ka va et ciangin ah ICU ah pai tawmtawm na kithuah a, kum 20 le kum 3 pha pan ဆီးချို သွေးချို nei kithei lo. A tua ဆီးချို pen khauh lua mahmah in ah, a tua in ah a khuak susia, kidney susia, a bek a susia in ah, internal organ khempeuh a tamzaw failure hi khin ta in ah, coma stage, nausung stage ah na tung khin in, bangmah tang thei nawn lo. A lei khawng pen khawng na tung khin ta. Nungak no khat. Te ciang a hong kikhawm ngei, nih vei hong kikhawm ngei ci mawk, nih vei bek tawh zong theihna haksa mahmah nangawn, a mel pen ama mel na sun nawn lo lai ciang buai pen. Tua leh tua nu in ah, hih sanggamnu pen Zomi hi, phaitute hi in ah. A hiang Kawl lakah khangin Zopau zong siam kei, a Kawl min bek nei ci, a Kawl min bek tawh hopih ning ci, cia hopih, denggi thei ci, hopih, hong dawng lo. Pasian kammal bang ciam ciam. Cina a om leh pastor ten khut nga ding in ah thu ngen leh dam ding ci a kammal hong suak hi. Halleluiah. Kei muhna tawh, deihsakna tawh dam ding hi ci a ka pulak mawk hi nawn lo a, a kammal ka pulak ciang a kammal in vang hi. Halleluiah. Tuni in ah eite leitung ten အပေါင်းလက္ခဏာ ဝန်ခံခြင်း thupha ngah ni te ci mai. A man ning zah ciang man mai te. အနုတ်လက္ခဏာ cih sang bel အပေါင်းလက္ခဏာ hoih zaw mah ding hi. Ahi hang a kammal na pulak lian ciangin ah a kammal i vangliatna pen. Halleluiah. Johan lian 1 neu 1 sungah bang na ciam ci. A စာဥနဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် ci. Pasian le နှုတ်ကပတ်တော် pen a kibang lian hi. Kawlten ရပါတယ် cih leh kingah lo zaw ding hi. Pasian in ရပါတယ် cih leh pen ya taktak hi. Halleluiah. A kammal ka pulak lian ciangin ah Pasian i vangliatna, Pasian in ah hong musak a, thunget sung mah a, a mit hong hong in. Halleluiah. Ka khut bang ka ngak laitak mah a tal bang pen lit buah ke. Tua ni pen Pasian hehpihna tawh pawlpi a om nurse, kum tampi tak nurse a semsa Falamte sanggam pawlpi mi nupi khat le Kachinte tangval lo khat, siavuan khat, ko teng thum pai. Coma hi ci, amau zong bel coma, ei nangawn in thei ciang bel amau bel thei zaw dan veve. In thunget ding mang bel hangsan ngam pha nawn lo, a ci ni a en ding ci le. Ahi hang Pasian i kammal i pulak ciangin ah, tua kammal pen Pasian i mawk a ciangin ah, halleluiah, a kammal i vangliatna pen hong luangsuk a, minit 5 sungah a mit hong hong in, damtakin ah gen, Nipi nih sung tom gen ni ciang, nipi nih sung in ah a si ding, a luang hiah vui ding maw, pua ding maw cih pen a kikum siset ta kei ve uh a taktak pen. A agent te tawh. A agent te hong gilo lua in ah, puak ding hi leh 4500 hong pia un, tua kei leh pua lo ding. Vui ding na cih uh leh zong 5000 hong pia un. Sum kisam a info sem ding a hong pai kim lai, 5000, koi pan a la mawk ding dollar 5000. Tua dinmun pan a nipi nih sungah amah le amah vanleng tuang a Zangkung ciah thei ding Pasian bang pia hi. Halleluiah. Upna i cih pen i up nop khempeuh mawk up ding cih bang hi lo a, a kammal i up ding a ci hi. Halleluiah. Tuni in Pasian kammal na up bangbang a pulak in. Praise the Lord. Pasian in note sisei si tawh le, Pasian i sisei, sisei en nei hang ci, eite hauh nadingin ah, eite nop nadingin ah, a man hong thuak hi ci. Mi tampi takin ah, guai thu mi le zawng ding, thu mi le zawng semsem, Pasian hong hehpih semsem ding ci a um lai hi. Khat veivei i upnate, khat vei sittel kik leng, kammal tawh, ama kammal tawh kituak lo tampi tak i up khaknate om ding hi. Ute naute aw, tuni in ah, Pasian kammal ka pulak, Pasian kammal i pulak ciang, a kammal in na hong sem hi zaw hi. Halleluiah. Pasian kammal khut bengna tawh muak ziahziah ni. Praise the Lord. Natna satna haksatna hong tuah ciang, na ut khawng pulak lecin zong, hoih kha mah inteh, na tautau sang, i tautau sang, a hoih pulak le hoih mah. Ai a, a kammal i pulak ding thupi penpen hi. Halleluiah. Amen. Tua leh tua coma vai teng tette khan ziahziah Korea nuamsa lua. Australia te khat kei tawh zui in a man hong tha ngah lua. A zing ciang a Korea thungetna mual pai ding ci ka ni ua, excite ua. Seoul ah hotel ah ka om laitak ua. Zan nai 2 le lang a phone set. Pastor, nong pai thei diam ci maw? A bang ci ka ci le. Pau zo nawn lo. A khan nambat en in ah pai ve. Ka nen tungah zong nom nawn lo, a nuai in ah kikhuk in ah ka gil na lo mahmah in ah piang thei kei, hih bang pen thum vei ka natna in hih dan ciang zato ah hong kipuak mengmeng le, tua ciangin ah ni nih bang, ni nih bang khit ciangin ah nuam tawm thei, tua ci tua ci gen kei, ken tel lo. Ahi hangin ah amah kiang ci, zing ciang i thunget ding dawi ang a za luai ciangin ah dawi mangpan nasepna hi, i khemna hi, hawlkhia ding na thukim hiam ci, thukim mah. Note nih kithukim in ah van leitungah thu na ngen uh leh vantungah Pa Pasian in hong dawng ding hi a cih kammal siksan leng ka nih uh a thu ngen in kithukim in. Ahi hang zato bel pai veve, aman ambulance, taxi na sam khin ta hi ciang a. Pai thei in ah university hospital khat ah pai in ah. Tua tak ka tun uh ciang a, siavuante na ngak phot lo ci in. A ngak kawmkal a, amah pen wheelchair tu in ken sawn in ah, siavuante kiang a ngak in. Tua wheelchair ken sawn in, amah tu in ken sawn ci pen, amah dam lo, lamsiau ding a kifit lo ci pen a ci ni. Ken tua pen upna, uppih in ah, tuan le tawh sawnpih mawk kei ciangin ah, khia hi ci kha ciang hopih. Tuan le pei kei in ah, a min pen Ellen. Ellen, den ai thunget um lo ni hiam? Nang pen a damsa hi teh, Jesu in dam hi ci, amah hi ci, Lai Siangtho teng pulak in ah, ka um mah ci, amah zong. Men liang a, ka um mah ci kei sam, na sa. Ka nih uh a khat vei, thukimna tawh thu ngen leuleu. Siavuan bang pai mah dam viuviau in ah, ka nih uh a khe tawh ciah in ah, Starbucks ah coffee dawn in, nuam tak a lungdam ko, zingsang nai 3 ciang a, hotel tung pan zen kai uh. Ka cih nopna, upna i cih pen, zani a tua sanggamnu dam khin ta in, tua tawh lungdam in i om laitak pen, dawimangpa pen na na khawl tuan lo e. Piatana sei khawl hi keng, haksatna sei khawl hi keng. Ahi zongin ah, i nuntakna sungah, nisim in ah, upna i khahsuah lo in ka cihna hi, halleluiah. Ka sanggam, ka lawmte khat sang ka kah, GTI ka kah lai a, ka lawm khat pen, ciang mi hang lam lai. Aman bang ciang le, bawlung buai ka et ciangin ah ci, Mindatte le Kachinte khat bel ba den e le ci. A bang ciang hawk. Hi lo, Mindat bawlung tama khat le Kachin bawlung tama khat bel Kawlgam ah pen khat ba den, khat ta ba den e ci pong. A koi dan e a khat ci. Na in le cin bawlung buai ah, aw, tua in, tua in, mana dan tan pen ta le ci. Mana dan pen a la tawng pai te le ci. Kachinte le Kachin, Kachinte pen. Tun, တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက် amau gu သုည သုည om in ah, a den deuh ciang khat in ah, Buiso kan den ba le ci. Hi Buiso pen Kachin pi ne mi cina pan hi lai le ci. Ciang mi than nang ma khat. Ka cih nopna, Satan in pen mana dan a hong khem ding a om den hi. Ei pen na pahpah hi a. Hi khut kilen, khut le, le fen lo set ding in ah, khawl kei ni ci ni vai. Halleluiah. Tua pen khawl pen mah lo, mana dan a hong khem, mana dan a hong huksak, mana dan a hong that khawm. Ahi hang ei pen zani a um khin ngawn ni nge ci lungnuam, lungnuam tak a om phiuphiau hi. Zani a na upna tuni a le kicim lo hi. Halleluiah. Nisim in ah upna a thak ngah ding Pasian thupha pia ta hen. Tua leh, tua coma thu teng gen ua, a sa yoga dam ci nuam kei. Tua leh, ka sanggamnu na lian. Te yong tawa ci na. Siavuante a phamawh kei, damdam a kiku ding e ci kawmkawm a. Tua in a sin sukha lo in ah, a khuak lo sukha in ah. Ni khat hong pau nawn lo. Lamsiau nawn lo. Hong et hang mu nawn lo. A mit teng lauhuai veva ta. Tua pan a damdam a hong ciah suk, damdam i lo, nawhsa tak a hong ciah suk, ciah suk in a, hong drop suk in a, deteriorate suk in a, a tawpna ciang a, coma, semi coma, stage thumna ciang nung khawng tung suk in a. Mandalay a ambulance tawh puak in. Misi puak a kipua dinmun tung ta ahih manin a, nuntakna seng khawng mu tampi tak nuntak hi. I gengen kammalte, i pulaklak Pasian kammalte, i up teitei kul in hun khat mu thei kha hi. Ko innkuan deuhdeuh Pasian in a nakpi takin a, ama adingin a, ko i cihtak zawh loh hang, ko i ginat loh hang Pasian hong teel in, mun tuam mun tuam ah kote hih theih zawh zah Pasian in zang. Tua mangpa bang cik mun a khawl ngei lo ahi ve. Ei susia ding, ei bawlsia ding a amah mana dan a om den hi. Tua leh ka siapa uh Apostle Abraham tawh, Bishop Abraham tawh kiho in a, sidel dingin pai ken. Na pai leh na upna in a na up hong zo nung ciang, na up leh pai in hong zo hang ken. Hi lian hi. Mihing pan en ning ci leng, Kawlpi pan ka ni khan za cing teng pai suk ta. Ka puno teng pai ta. Ka pi kum 82, ka nu nu zong ling keuhkeuh sa in, ka tunu a pai leh kei zong pai ding ci a, vantung lam a in gim. An leng zong pai zong nawn lo ciang a. Tua ta a ci ni om dimdiam laitak a, kei mat tung in a. Pasian mi zat pa, Apostle in bang ciang, na innkuan na kim uh ciangin a, sathau nih lo na thupha piang. Si lo ding hi. A sep ding tampi tak om lai. Maban tampi tak om lai. Innkuan ka kim lian uh ciangin a, khat hi khat sathau nih thupha ka pia uh. Minit 5 sungin a, a mit hong hong a, nai 1 sunga thungetna amen ci zo ta hi. Halleluiah. Tua panin a, Pasian in a, hong haksak a, tun amah le amah lamsiau in a, tun a tawate tawmcik khat cian lai in a, zato a bel om lai. Thungetna tawh zong phawksak un la, a dam siang a, manlang a mawi in ciah dingin Pasian minphatna, Pasian i vangliatna mite tungah a kilammeh nangin Pasian zang ta hen. En mat ding ci leh a ci ni pen, misi bang a om dingdiang. Midang hi lo, sanggamnu tektek. Khitui pen hong luang suk ta. Ahi hang, upna i cih pen, i muhna tawh kisai lo, i zakna tawh kisai lo, i khansate tawh kisai lo a, a kammal siksan a. Isaiah 53:5 sungah, aman thucin nei teh cin khempeuh khan khin ahih manin a, i mawhna khempeuh maisak a, hong maisak a, i natna khempeuh dam khin hi cih kammal siksan. Halleluiah. Amen. Mitmuh ah dam nai lo mah hi. Mitmuh ah zong ngen bek lo hi. Mit hong in ci lam hong in a utna teng en le mu peuhmah lo. Ahi hang Pasian i kammal pulak a, Pasian i hong sawl bang, Pasian i aw i zak bang a i om ciangin a, tua ni zato, Mandalay zato a tung nai 24 a cin ma a hong tu to zo hi. Halleluiah. Tua hong damsak Pasian khut panna tawh mawk ziahziah ni. Praise the Lord. Tuni in a, a tawpna in a, i nuntakna sungah hih chet li tawh i nuntak nak leh ei pen yongci tu hi ci a laibu ah at kul lo. Kuamah kiang zong gengen kul lo a, mi khempeuh in a Pasian na up lam kilang ding hi. တမန်တော်ဝတ္ထု ခန်းကြီး 1 ငယ် 8 sungah ထိုသို့ မရှိသော်လည်း Pasian hong pai kik ding cik ciang cih thei zo lo. Ahi zongin a, Kha Siangtho no tungah hong kibuah suk ciangin a, note in vangliatna na nei ding uh a, leimong no teci ding ci. Halleluiah. Tuni in a teci dingin a Pasian teel hi. Halleluiah. Tuni in a na nuntakna sungah upna tawh na nuntak nak leh, Japan ah na om zongin a, koikoi ah na om zongin a, i upna khempeuh ah ama i teci ding hi. Halleluiah. Japan company ah sem ing. Company dinner pai uh. Japan te bel zu a dawn kei uh leh amau a zahtak lo a tuan. En ning ci leh, maipha ngah ning thu om peuhmah lo. Ahi hang, i ci tang i lui leh. Halleluiah. Pasian adingin a teci a i om ciangin a, gengen zong kul lo a, nipi ni bel nang pastor na hih ciangin a, hun zang phot ding na hih ciang hi leh. Nungak kong pai ding ni pen nipi ni zang nai kong a pai ding in a, ahi hang a, Pasian hehpihna tawh pawlpi ah hun zat ding om hi ci. Ka gen ciang, tua leh vanleng na khan zui in la, nitak lam ciangin pai o ci. Pasian hehpihna tawh nu hau leh sian na dawn in a, zanpi a khan e la tung. Cinopna, i nuntakna sungah, i company ah, i omna ah Pasian i teci dingin a Pasian hong teelsa hi. Halleluiah. I tuntunna ah Pasian minthangsak dingin a Pasian teelsa hi. Halleluiah. I gei a tawh khut kilen in a, noset in a, Pasian i teci hi hang ci a kipsak ding hi. Halleluiah. Pasian i teci hi hang hi. Halleluiah. Amen. Tua manin a, tuni in a, chet li teng khat vei en pha kik ding hi. Nambat khatna bang hiam cih leh Pasian upna tawh Pasian aw ngai den ding. Huai tuni a kipan in a, Pasian aw a za lo peuhmah in a ni tungsak kei ding hi. Halleluiah. Pasian aw, a nek zong khat vei Pasian aw za lo in a, ni tungsak kei ding. Koi bangin a za thei ding hiam? Lai Siangtho sim buang ve ni. Thu ngen leh hi lo hiam? Halleluiah. Japan bel a manlah deuh i ciangin ah, cih bang excuse om lo a. Ni khat ciangin ah nai 20 le nai 4 tak kinga hi, kuaman bang ngah tuan lo hi. Tuni in ah Pasian aw za lo in ah, Jakob in ah bang na ci lai, zingsang khuavak dong len ten in ah vantung mi tawh kila in ah, thupha khat bel nong piak kei leng khah kei ning ci ta ngiat in ah, a tawpna ciangin ah na min bang hiam ci leh Jakob. Zuau khempa, na min piang lo, piang lo, na min laih ding Israel. Israel in ah laih ding. A tawpna Israel gam piang hi. Tuni ah Pasian na khit let leh, na khang, na suan na khang, Jesu hong pai nai kei nak leh, nang i suisin new set pen gam khat nong na piang thei ding. Halleluiah. Pasian a tel ding, Pasian thupha pia ta hen. Tuni ah ciat li teng gen kik a manlang in ah, Pasian upna tawh Pasian hong ngai den ding, za den ding. Upna tawh Pasian in hong deihna koih ding. Hun tapa cih ciangin ah na bei pial in la cih te pawl hi lo in ah, Pasian i aw na zak nak leh na sia tawm le in, halleluiah. Pasian aw na zak nak leh zong, na sang zong zom zom nawn na le in, halleluiah. Pasian aw i zak ding mah thupi pen hi, praise the Lord. Nambat thumna ah upna tawh na muhna teng laih let ding. Nambat lina ah upna bek tawh kampau teng khempeuh upna bek pau ding. Tua ciat li tawh nungta hi leh eite pen Pasian i lungtuah simman daw yung ci tu. I nuntakna, i upna pen mual teng a khin zo bek tham lo a, a chain khempeuh laih zo ding. I nuntakna leimong dong Pasian Khazih i teci ding Pasian teelsa hi. Halleluiah. Tan ciat ding Pasian thupha pia ta hen. Amen.